инсан ақлары илі вазиет баяғы бетірлешті. Боруссия Федерациясы тарафындан ярым адай жғалінін дос доғру ақыбетідір дей Украинада инсан ақлары бойынша БМТ-ні зарет әйетінің башы Феона Фрейзер. Оның сөзлеріне көре ижғаль башындан қанунсыз, яқылав, қырсызлав, залымлық ве зұлымлар ва қалары сықлашты. Қансузуқның ән керген ноқтасы 2014 сенесі март айына келе. О вақыт инсанларының 21 кере зорнен тұтылмасы қайд етілген еді. Он инсан аляда белгесіз ғайып олғанлар сарасындадыр. Шатларының делелері денеле Фрейзернің морозасында. Айрамларға Русия девлет органларының алякасы бар олғанының таздықлай. Чүнки инсанларыны ФСБ яда Қырым халқ имайысы тарафондан қуланылған формаға кейінген шахысларының тұтып алғанына көрген әділер. Бұның еле мобюслер ақларының жидді бозылывлары қайдетілі. Эсабатта Қырым апсханелері весі золарындан мазнун ве мобюслерінің Руси Федерациясы территориясындаки түрмелерге қанунсыз авыштыруыда қайд етілген. Оларға янышывлары қасиве доғыра. Ән азындан тұтып алынған үчін саны ле ақылды. Қырымдан Адыгеяға авыштырылған мобюслер. Олар жиди қастылықлардан азап чекеве заруритиби ярдымыны алмайды.